Bon ta bo so, bo situashon. Felis felis atardi radio oyente, bon bini den un otro edishon di Edu On. Awe ami no gira tei huntu ku bo pa asina nos kompartí huntu ku bo atrobe un otro edishon kaminda nos ta ban kompartí konosementu balioso ku bo ku lo hiba abo komo hende muhé na e siguiente nivel. Danki pa bo sintonia mas ku tur kos pa tune in pa asina nos por kompartí e momentu aki huntu. Pa nos ta un un privilegio sigur pa ta den bo kas awe tardi i ku nos por haña chèns di kompartí un ora mas e wikènt aki huntu. Awe nos ta ban papia tokante di un tema interesante ku tin di haber ku bo kurason. Sí, bo kurason komo hende muhé. I mi no por warda pa mi por kompartí mas ku bo tokante di esaki. P'esei mi ta bai rekomendá bo for di awor aki, mi ta konsehá bo kue bo pèn, kue bo papel, invitá bo prima, bo tanta, mama, tur otro hende rondó di bo. Ku ta bo ser kerinan, invitá nan pa skucha e edishon aki pasobra bo no tin mag di pèrdè. Agensia Adventista di Desaroyo i Rekursonan di Asistensia ta presentá Edu On! Un programa pa empoderá hende muhé pa alkansá nan siguiente nivel. Edu On! Nos ta on! Join nos tur djadumingu mitari sinku na Radio Delta. Un programa di edukashon komunitario patrosiná pa ADRA Kòrsou, ADRA Hulanda i Active Chance. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. Awe tardi mi ke kompartí ku bo un meditashon, nos pensamentu manera bo a kustumbrá. I e siman akí nos pensamentu ta den E buki di Proverbionan, kapítulo kuater, versíkulo bintitres. I e ta bisa, Warda bo kurason riba tur kos, pasobra e ta e fuente di bida. E temporada aki nos a skucha hopi tokante di amor, no ta bèrdat? Nos a kaba di sali temporada di San Valentino, nos ta bayendo awor aki pa selebrashon di Dia di Hende Muhé, I den e temporadanan aki hopi bes nos ta demostrá amor. Den e temporadanan aki nos ta pone hopi enfoke riba e parti di duna gradisimentu, duna apresio na otronan rondó di nos, pero mi ke pa bo para ketu awe riba e dunamentu di apresio na bo mes na momentu ku bo ta pasando den un temporada difísil. Hopi bia nos ta tuma tempu, nos ta duna apresio na otronan, pero nos no ta tuma tempu pa duna apresio na nos mes. I mas ku tur kos, duna apresio na tur e kosnan ku nos ta mira ku Dios a proveé pa nos i ta un privilegio pa tin nan. Hopi bia bo ta lanta, bo ta hala rosea, bo ta kana i bo ta hasi bo trabounan i bo ta konsider'el komo algu asina normal, kasi algu ku ta insignifikante pa bo pasobra e ta bai outomátikamente. Siendo ku tin un otro un persona, kisas bo no konosé òf e ta leu for di bo, Anto e persona aki tin ku lucha pa sali for di su kama pasobra por ta e tin un komplikashon ku su kurpa òf e tin un komplikashon ku e ta sintié deprimí, e ta sintié tristu i N'e momento ei e no tin e motivashon pa e por lanta i hasi e kosnan ku pa nos ta masha normal. Hopi bia nos ta tuma tempu duna gradisimentu, duna apresio na hendenan rondó di nos ku tine bastante bon, ku tambe por lanta, tambe por kana, tambe por move mesun kos ku nos. Pero kuantu bia nos ta tuma tempu i mustra apresio na esnan ku tine mas difísil? Esnan ku kisas ta den kasnan di hende grandi n'e momentunan aki ku por ta sinti nan so. Esnan ku por ta ta pasando den momentunan difísil, ku ta deprimí, ku ta den afdelingnan di òf den lugánan di personanan ku ta Pues nos ta tuma tempu realmente bai serka e personanan aki, mustra apresio na nan maske ku nos no konosé nan. E ta algu pa nos sinta pensa riba dje, pasobra hopi bia pa nos ta fásil nos por duna un un hasi un kariño, hasi un apresio ku un hende ku ta den nos banda, un bisiña, un ser kerí ku e difikultat. Pero pa hendenan ku nos no konosé hopi bia nos no ta tuma e tempu pa nos bai hasi Spesífiko e lugánan kaminda nos sa ku tin personanan ku tin e nesesidat aki. I esei awe mi ke kòrda bo riba dje. Tur loke ku ta bini for di bo kurason, bo tin ku paga tinu riba dje, pasobra ta loke tin den nos kurason, ta e pensamentunan ku ta sali, e sintimentunan ku nos tin den nos kurason, ta esakinan ta determiná ken nos ta skohe pa duna e apresio. Awor, mi no ta bisa ku esnan ku ta rondó di bo no ta meresé esei. Nan ta meresé esei. Pero laga nos kòrda riba esnan ku ta mas leu for di nos, esnan ku nos no konosé, e strañero ku ta riba kaya, e persona ku bo a mira poko kara será ei ku bo no konosé ku bo a kabi pa kana pasa. Por ta e mester un palabra di aliento, por ta e mester un motivashon. Laga nos paga mas tinu riba e personanan aki. Anto kere mi lo bo bai mira tambe ku bo mes tambe lo bai ta hopi mas alegre, mas i mas gradesido pa e oportunidatnan ku Dios ta bai ta poniendo den bo kaminda. Pues warda bo kurason. Warda bo kurason riba tur kos pasobra esaki ta e fuente di bida. E manera ku bo ta atendé ku bo kurason tin influensia riba e manera ku otronan ta atendé ku nan kurason. Keda ku esaki. Esaki ta nos pensamentu di awe. Oyente, nos ta bek huntu ku bo awe tardi pa asina nos trese pa bo un otro edishon di Edu On. Awe nos enfoke ta riba kurason. Manera bo sa kaba, kurason ta un nos kurpo ku ta hopi hopi importante, nos no por funshoná sin esaki. Òf nos no por funshoná optimal na momento ku esaki no ta optimal. I awe mi tin un invitado den studio. Nos ta ban papia tokante di su eksperensia pa loke ta trata di su kurason. Nos ta ban papia tokante di e parti di ataka femenino, kual hopi di nos no tin tur e konosementu òf sigur no e konosementu nesesario ku nos mester tin pa loke ta trata e tema aki. Mi ke mi ke kompartí esaki ku bo, ku nada mas i nada ménos ku señora Ingeborg Boswinkel ku ta kompañando nos awe tardi. E tin un eksperensia, e no a djis skibi un buki i ta i konosé e materia aki, sino el a asta eksperensiá pa loke ta trata e parti aki di kurason i di atake fino i awe nos ta haña chèns di skucha mas tokante di esaki pa asina nos tambe por siña for di su eksperensia mas ku tur kos. Señora Ingeborg, danki pa a a disidí di ta huntu ku nos awe tardi pa asina nos por kòmbersá tokante di e tema interesante aki. Sí, danki pa invitá mi. Ta un honor. Sigur, sigur. Pa nos tambe ta un honor. Awe nos ta ban papia tokante di kurason i tokante di, bon, nos ta ban papia, nos ta ban enfoká riba e parti di kurason femenino i alabes tambe nos lo ban papia un bes tokante di ataka femenino. Pasobra esakinan ta temanan ku hopi bia asta nos komo hende muhé no tin masha konosementu tokante di esaki. Sí, presis. Anto ta p'esei, oyente, nos a disidí di kompartí ku bo awe mas tokante di kurason pa nos komo hende muhé i tambe e parti di ataka komo hende muhé. Pasobra un di e promé kosnan ku a wòrdu menshoná tokante di mi promé kòmbersashon ku señora Ingeborg ta ku el a bisa mi ku ataka bou di hende hòmber i ataka bou di hende muhé ta diferente. Bia ami a yega di lesa, ya ami ta gusta lesa, pues si mi mester yega den un oficina prome cos cu mi ta bay kita folder. Semper den den di atake curason, nunca no tabata tin Ataka di kurason di hende tin tal i tal i tal síntoma i ataka di kurason pa hende muhé tin tal i tal i tal síntoma. No, semper e síntomanan ta wòrdu menshoná di un manera general den e folder. Sí. Sí, pues si pa ami risibí e e e informashon aki tabata algu kompletamente nobo. Pues, pa nos banko ya mi a kuminsá tiki mas meimei kaba, pero laga nos kuminsá for di na kuminsamentu. Bastante di señora su eksperensia pa ku kurason. Na ki momentu e interes den sa mas tokante di e kurason femenino a lanta? Sí. Sí, eigenlijk door ku mi a haña un atake di kurason mi mes, 3 aña pasá, ma door ku mi no tabata sa nada di e kurason femenino, m'a m'a spanta kon ta posibel ku mi ta haña un atake di kurason, mi tabata gezond, mi ta mi kome gezond, mi no tabatin idea kon ta posibel ku mi ta haña atake di kurason. Anto p'esei m'a kuminsá lesa buki, m'a bai riba internet, m'a hasi hopi research, m'a papia ku kardiologen, m'a papia ku mi dòkter di kas, e señora di e hartrevalidatie ku mi mes bai despues di e atake di kurason. Anto ya, m'a kolektá hopi informashon, anto m'a haña sa ku en bèrdat e kurason di hende muhé ta otro for di hende hòmber. No presis físiko, e ta e ta funshoná mesun kos, pero e ta mas chikitu pa kuminsá, e ta klòp un tiki mas snèl. Anto e manera di bira malu di e kurason ta hopi otro for di hende hòmber. Anto p'esei e síntoma hende muhé ta haña ta otro for di hende hòmber. Ok, ok. Dus pa rekapitulá, dos kos sigur nos tin diferente komo hende muhé ta ku nos kurason ta mas chikitu, nos kurason ta bati poko kompará for di e kurason maskulino. Ok. Na ki edat señora a haña ataka? Tabata na un edat, ya, relativamente yòn òf? Sí, 51. 51 ta basta yòn. Sí. Ta basta yòn ainda. Sí. Anto eigenlijk ja, bo ta den bo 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 bida, bo ta traha, mi tin yu. Mi ta un bida druk. Anto bo no ta bezig echt ku bo ta posibel ku bo ta malu asina. Dus ja, e tabata un shock grandi pa mi. Anto banda di yu, bida druk, señora tabata tuma tempu di pa move òf mas tantu e enfoke di saludabel tabata riba e komementu? Sí, eigenlijk mi tabata pensa ku mi ta biba salú, ku mi ta, pero eigenlijk e no tabata e kaso. M'a bai hunga tennis un bia pa siman, anto kisas un bia pa siman mi ta bai kana ku e yunan, pero nada mas. Anto despues m'a haña sa ku eigenlijk 30 minuut pa dia. Dus ja, e no tabata sufisiente. Pero mi ta delegá, mi ta kome gezond, mi tabata kere. Ampo ta e kaso. Sí, hopi hende ta pensa tambe, òf hopi bia nos pensamentu ta ku personanan ku haña ataka ta personanan fast ku tin sobrepeso, ku por ta ta huma, òf, osea, bo tin un sierto pensamentu, ah no, e persona tin sobrepeso, e ta huma, e ta kiko, dus e ori. Pero si e hende no tin sobrepeso, bo no ta mira e ta huma, bo ta mira e ta kome kosnan, esei ke men ku no, imposibel. Sí, pero mi tabata huma sí. Ok, esei tabata, ok. Pero no regular, ke men no hopi ku bo ta bai pensa ku esei lo mester tabata un risiko. Bon, e problema tabata ku mi no tabata sa ku humamentu ta malu pa bo kurason. Semper mi tabata pensa ku ta pa pulmon e ta peligroso. E sí, bèrdat. Hopi bia esei ta wòrdu bisá ku ta pa pulmon i no pa kurason. Sí. Anto mi mester a bai un test di pulmon un par di bia pa seguro, pa penshun. Anto semper nan ta bisa, ah no, señora su pulmonnan ta hopi bon, nan ta limpi limpi. Dus ja, bo no sa, no? Anto despues m'a siña ku eigenlijk humamentu ta mas pió pa bo ardunan. Anto spesial ardunan rondó di bo kurason. Pasobra di e stof ku tin den e huma ta hasi daño e paden di bo ar. Ok. So, aha, anto e hecho ta ku e kurason ta konektá na tur e ardunan den bo kurpa. So mi nan e ta pomp e sang, e ta pomp e sanger, toch? Sí, e kurason ta pomp e sanger, e ta haal op oxígeno na bo pulmonnan, anto despues e sanger ta bai den henter bo kurpa ku e oxígeno. Ok, via di e adernan. Sí. Anto e adernan rondó di bo kurason, si algu ta robes ku nan, e ta bira un atake di kurason. Pero tambe por haña un atake di selebro òf di trombose den bo pia. Di mesun manera. Sí. Ok. Dus, aha, awor e señora haña ataka ku 50 aña, awor e señora kuminsá ègt kuminsá buska diferente informashon, papia ku profeshonalnan tokante di esaki. Ora esaki a pasa, mi por imaginá mi ku e ta un spanto, pasobra kon ku bai bini nos konosé hendenan ku ta sali oké for di un atake di kurason, keda bon bon, tin hende ta sali for di dje, keda ku molèster di kurason, despues fayesé, òf bo ta haña bo ku tin hende ku esei ta a largo plaso, dus tin hende ta haña atake kurason, fayesé despues di basta tempu, tin hende ta haña atake muri, sorry, fayesé den un tempu kòrtiku, anto tin hende ta ègt haña ataka i fayesé instantáneamente. Pues mi por imaginá mi ku mirando ku bo sa ku bo a haña un atake di kurason, bo no sa kiko bo por verwagt, bo ta kòrda, hey, mi tin famia, kisas mi tin trabou, pasobra bo ta kuminsá pensa riba tur e otro kosnan ku bo tin ku take care di dje, anto awor bo tin ku bai tene kuenta ku, hey, mi tin ku bai voorzichtig pasobra mi tin un kurason ku no ta dje fuerte ei manera m'a spera. Kiko tabata e promé kos ku a bini na señora su mente na e momento ei? Eigenlijk e promé kos ku e kardioloog a bisa mi ora el a bin serka mi, el a bisa mi, Señora no mag di huma nunka mas. Anto m'a purba di stòp di huma un par di bia, ora mi tabata na estado mi no a huma, pero despues m'a kuminsá kada be. Anto dor ku e kardioloog a bisa ku e ta e e e mas e risiko mas haltu pa hende muhé mas ku pa hende hòmber. Ta un otro diferencia entre entre hende homber ku hende muher. Ta e humamentu ta mucho mas peligroso pa hende muher. Dus ta e prome kos ku nunka mi no a toka un sigaria mas. Ah, anke men el a yuda toch si, Sí, de aha. kaso ei. Wow, Sí, oké. tabata un wake up call, no? Sí, Anto mi sí. dokter di kas a bisa mi ku bo ta bo ta haña un chèns pa kambia bo bida. Sí. Paso ora bo tin problema ku bo kurason kaba, e riesgo ta bira mas haltu pa bo haña un otro problema di kurason. Òf un otro atake. Dus mi mester a ègt kambia mi bida. Stòp di huma, move muchu mas, deal ku e strès ku mi tabatin ku ku mi trabou eigenlijk. E strès di di famia tabata un ròl tambe, pero ta dor ku mi suegra suegro tabata malu, nos a bai Aruba pa pa wak e, anto eigenlijk e e tabata hopi malu, tabata un shòk tambe ku a pasa, ku a tambe a causa kisas e problema di corazon. Anto despues mi mi tata ta a bira malu, el a muri. Dus tur e cosnan hunto cu e trabao, cu e tres yunan, tabata di dimas. Sí. Mi por imagina mi pasobra Echo ta ku nos komo hende muhé, hopi di nos tin hopi kos pareu ta hasi. I nos tin tendensia di hasi hopi kos pa tur hende ménos nos mes. Nos no ta tuma e tempu pa baha e strès ei, nos no ta tuma e tempu pa kalma un ratu. Òf ora nos tuma e tempu pa kalma, tin bia nos ta sinti nos mes kulpabel pasobra no ora asina ki lo mi mester tabata hasiendo tal i tal trabou, ora asina ki kiko. Pero nos komo hende muhé tin mester di esaki. Oyente, vooral abo ku ta hende muhé, tuma tempu i siña for di e eksperensianan aki. Ami tambe a bin realisá esei, mi tambe mester a pasa den un eksperensia médiko pa mi a bin strukturá mi, laga nos bisa, mi responsabilidatnan diario i tuma tempu pa mi a a break mi. Señora pasele cu ataca ami tambe a pasé cu un otro experiencia medico. Anto e no ta nada leuk pa bo tin cu experiencia esey pa e ora y numa bo bay cambia bo bida. Si bo no a experiencia esaki, anto bo ta scuchando e programa aki, Hasi uso di e oportunidat, kuminsá strukturá bo bida for di awor aki. No warda pa algu pasa pa e ora i bo hasié. Pasobra mesun kos ku Señor ta sinta ku e konsekuensianan ku tin ku kuida kurason etsetera. Ami tambe tin algun konsekuensianan ku mi ta sinta kuné te dia djawe. I si abo komo oyente no a ervar esaki, no a yega asina leu, No laga pa e tin ku yega asina ekstremo. Kuminsá traha riba dje for di awor aki. Si bo sa ku bo no haña niun molèster médiko, bo ta práktikamente bendishoná komo hende muhé. Dus traha riba dje, strukturá bo bo responsabilidatnan diario i no sòru pa e strès bira asina èrg ku bo ta bin haña komplikashon médiko. Sòru pa bo tuma tempu pa bo mes tuma orario na e momentunan den bo dia, den bo siman pa bo ta kalmu, pa bo ta rustig. Sí, paso stress tambe ta hasi daño na bo ardunan. Sí. Anto ora bo ardunan ta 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 bira smal dor di e plak, bo ta haña hopi chèns riba òf atake di kurason, atake di selebro, di trombose, hopi kos ku por a pasa ku bo. Sí, sí, sigur, sigur. En ta algu sigur ku nos tin ku para ketu riba dje komo hende muhé. So p'e nos ta sinti nos mes asina bon, asina fit, no, mi por mas, mi por èkstra. Anto einan e risiko ta bini. Einan e problema ta bini. Oké, dus nos a skucha tokante di e parti di loke a bini na nos mente òf loke a bini na señora su mente na momentu ku e notisia a bini. Ku a stòp ku un momentu mesora kual tabata hopi great. Ku por a stòp, sí, ku por a stòp na e momentu ei mesora kuné. Anto kon kon señora su famia a vang op e notisia? Sí, e tabata un periodo hopi difícil pasobra nos tabata na Aruba, serka mi suegranan, anto e mesun ora ku ami mester a bai hospital pa pa mi atake di kurason, mi suegro mester a bin kas pa eigenlijk pa muri pasobra e dokternan no por a hasi nada p'e mas. Sí. Dus e muchanan tabata manera ya nos a bai vakantie Aruba anto mama ta den hospital anto opa ta muri muriendo ta tabata hopi kos pareu hopi dificil si. Anto bo ta den un situacion caminda bo corazon no ta 100% y bo tin cu sòru cu apesar di tur e cosnan aki cu ta pasa pasobra ta un hende cu bo ta kier p'e pues consecuentemente bo ta yora bo ta tristu E por deprimí bo, pero bo tin ku sòru pa tene bo mes mas kalmu ku ta posibel pa bo kurason por ta kalmu. Sí. Pero mi yunan ta e yu muhé ku tabata, paso ami ta tabata sinti mi mes malu na kas, mi ta sinti kosnan straño, mi mi m'a kuminsá soda, m'a m'a kansa hopi, anto mi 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 brasanan tabata manera Tintol, anto mi yu muhé a google riba su telefon, anto el a haña sa ku kisas ta un atake di kurason. Anto nos tabata so den kas di mi suegranan. Anto ku mi kasá a bai hospital pa buska su tata. Wow, dus atrobe kiko tabata e síntomanan? Kiko señora a sinti presis? Mas soda hopi. Soda, El a aha. kuminsá ku soda sin sin reden. Mi tabata gewoon sinta wak un programa riba mi mi computer. Anto mi a cuminsa soda, mi brasanan tabata manera nan ta un hende ta prik bo. Mane ora tin vruminga ta pasa Sí, den bo precies, brasa, aha, asini. sí. Anto mi a sinti manera mi mi pañanan tabata muchu pertá. Un tiki druk riba mi mi Pecho. pecho, pero no manera bo ta kere ta man man robes, un un steek no asina, mas un un druk. Manera un kos ta muchu pertá. Anto mi tabata hopi kansá sin motibu. Ya, eigenlijk esakinan. Anto despues m'a bai riba un kama, anto mi yu muhé a bisa ku ya, ta straño, no? Dus el a google e síntomanan, anto el a siña ku ya ta por ta un un atake di kurason. Anto na El a yama ambulans. Wow. Danki Dios pa Google. Anto danki Dios ku el a disidí na e momento ei pa bai buska wak ta kiko por ta pasando. Pasobra hopi di nos, vooral ku e skema druk ku nos tin, nos ta bisa mi ta kansá, mi ta sinti mi mes straño, laga mi bai drumi wak si mi kurpa ta drecha. Anto esaki precies a pasa cu un colega di mi un par di siman pasa, anto e no a lanta mas, el a muri. Mi por imagina mi. E ta ferfelo, e ta tristo, pero mi por imagina mi cu ta algo cu por pasa, pasobra hopi di nos ora nos sinti nos curpa cansa, nos ta sinti e druk etcetera, nos como hende muhe tin e tendencia nos no ta yega bay dokter mesora of pensa cu ta algo ke por ta algu ferfelu por ta pasando. Nos ta pensa riba, laga mi bai subi kama un ratu, tira un kabes, bin bek mi ta si. Hopi bia esei ta nos pensamentu outomátiko. Òf bo ta pensa ta strès ta kousa esaki, òf ora bo tin e edat ei di 50 aña bo ta pensa ta ah ta un opvlieger, ta menopauze. Tambe por. Pasobra e síntomanan ta di menopauze ta ta hopi Serka di e sintomanan. Di atake di kurason. Anto tin bia bo ta bai dòkter, anto dòkter mes no ta ripará ku ta bo kurason. Si, ta bèrdat. Nan ta manda bo kas ku un remedi òf bisa bo bo tin ku traha ménos òf ya. Nan no ta no ta aware di e sintomanan di atake di kurason di hende muhé. Mi ta kere loke tambe por yuda ta ku banda di ku nos sa awor aki e sintomanan di atake di kurason di hende muhé, ku nos mes tambe pa nos mes nos mester por konosé nos kurpa. Dus sa na ki momento bo ta sintiendo algu ku ta fuera di normal. Ku maske e dòkter bisa bo, a nota kiko, a nota tono, a nota djis menopousa, bo para ketu i bisa bo sa e kos aki no ta. Anto wak, Tin dòkter ku ta nonchalant, pero tin dòkter tambe ku ta paga tinu na momento ku bo bisa van hey mi konosé mi kurpa e kos aki no ta normal, nan ta bai wak mas leu, nan ta ègt tuma tempu wak mas leu, pero ta abo ku konosé bo kurpa i nan e kos ta kuminsá. Na momento ku bo sinti ku algu no ta normal, ta fuera di normal ku bo kurpa, bo mester atendé mesora. I tin bia ta e pida rato ku nos ku nos tarda ei ta daña e e situashon mas tantu. Anto bo mester sa tambe bo bloeddruk, bo preshon di di Sí. sanger, bo kolesterol. Anto hopi bia bo no sa. Sí. Paso bo no, nunca bo no ta malo, bo no ta bai dokter. Juist. Bo no No ta sa. hasi test. Sí, anto ami tabatin um, presión di sanger haltu, pero nunca mi no tabata sa. Ah, ja. Pero, ja, pero si bo ta bai dokter tenminste un of dos bia pa aña, pa laga check bo, bo presión di sanger ku bo kolesterol, bo sa um, si bo tin risico si of no. I kiko pa paga tinu riba dje? Si. Pasobra um, presión di sanger, bo no ta sinti nada, pero e ta hopi peligroso. Sí. Sí, Tok sí. kolesterol tambe, kolesterol haltu, bo no sa. Bo no sinti nada, pero e, e por ta tambe hopi peligroso pa bo. Sí, e ta peligroso, Anto bo berdad. no, no, um, no ta hende grandi of hende, um, kon ta bisa? Um, dik. Gordo, sí, of Gordo. ku tin sobrepeso. Sí, ku tin kolesterol. Mhm. Bo por ta delegá. Anto tòg bo tin problema kuné. Mhm. Ok. Kolesterol, sí. Konta nos un tiki tokante di e parti di um, revalidá. Me e parti di despues di ataka. Kon el a bai? Sí, bon, promé pasó el a pasa na Aruba, dus mi mester a bin bèk Kòrsou. Pero na Aruba nan tabata, e hospital di Aruba tabatin un hartafdeling nobo nobo ora mi mester a bai. Dus e tabata hopi bon, e e kuido tabata hopi bon. Despues m'a bin Kòrsou, anto un amiga di mi a bisa ku tin un lugá ku ta hasi hartrevalidatie. Anto nan ta yuda bo ku ku bo lifestyle eigenlijk. Nan ta yuda bo ku movementu, ku bo kuminda, ku kon bo ta deal ku stress. Nan ta yuda bo ku tur e remedinan ku bo tin ku bebe. Nan ta splika kiko e kosnan ta, pasobra bo ta haña e un saku yen di remedi, pero bo no sa Kiko Sí, ta pa kua. anto e bijsluiters nan nan ta hopi difícil pa lesa, Sí. dus nan ta nan ta yek. Pero mi mester a puntra mi huisarts ku e cardioloog pa un verwijzing, pasobra no ta normal ku nan ta manda bo hartrevalidatie. Pero eigenlijk el a yuda mi hopi bon. M'a siña hopi kos ku nunka mi no a tabata sa di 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 mi kurpa, di kon mi tin ku kuida mi kurpa pa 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 mi kurason keda salú. Ok, ok. Wow. Dus e ora ei eigenlijk e parti di hartrevalidatie aki a yuda hopi pasobra e ta duna bo tur e konosementu ku bo tin mester pa bo sigui kuida bo kurpa despues di un atake di kurason. Anto te awe mi ta bai dos bia pa siman. Mi ta bai, nan ta tuma mi preshon di sanger, anto mi ta mi tin un personal trainer ku ta yuda mi ku movementu. Hopi bon. Si. Hopi bon. Si e si ta bon pasobra e ora bo ta traha dirigí riba e loke ku bo kurpa tin mester. Pasobra bo por bai gym riba bo so, pero bo no sa presis kiko bo tin ku hasi, no? Anto nan ta nan ta spesial pa hende ku tin problema di kurason, hende diabet, hende ku tin kanser, ta un gym médiko bo por bisa. Oké. Bon, nos ta ban un ratu pa un break. Oyente, un djis ora nos bin bek nos ta ban papia tokante di e buki ku señora Ingeborg a skibi. Ta esaki bo no tin mag di pèrdè. Pues nos ta ban un ratu pa algu di músika i un djis nos ta ei bek. Just before we do this, I just, again, we did this for Orlando, but it's for the victims, for the families, and for all of you. Everyone has their issues from struggling to cancer to depression to whatever ailments, mental or physical that we deal with or emotional. So, my prayer for this song is that it's just filled with a spirit that just helps to heal and to encourage and to inspire. And that we do that for others. So hopefully, as we lift our voices or our hearts right now, we can do that for other people, for each other in this room, and for those in Orlando. Broken down and tired of living life on a merry-go-round, and you can't find the fighter, but I see it in you, so we gon' walk it out. Move, move mountains, we gon' walk it out. And move, move mountains, and I'll rise up, I'll rise like the day. I'll rise up, I'll rise unafraid. I'll rise up, and I'll do it 1,000 again. You, you, you. The silence isn't quiet, and it feels like it's getting out of breath. And I know you feel like dying, oh, but I promise we'll take the world to its feet. Ooh, we can move mountains, yes we can. Ooh, mountains. And I'll rise up, I'll rise like the day. I'll rise up, I'll rise unafraid. I'll rise up, and I'll do it 1,000 times again. You, you, All we need, all we need is love. For that we have each other. For that we have each other. Yeah. We rise, we'll rise, we'll rise. Oh, oh, we'll rise. I'll rise, rise like the day. I'll rise, in spite of the ache. Oh, I will rise. I will rise 1,000 times, yeah. And we'll rise up, out like the waves. We'll rise up, in spite of the ache. We'll rise up, and we'll do it 1,000 times again. Oh, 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 oh. It's really open up now. Oh, encourage them to rise up now. Oh, Spread a little hope and love now. Oh, encourage them to, encourage them to rise up now. Spread a little hope and love now. Oyente, nos stay back. Manera mi a bisa bo, nos ta ban papia tokante di un buki ku señora Ingeborg a skibi. Awor bo a kaba di skucha tokante di su eksperensia, kon el a eksperensiá atake di kurason i kon el a eksperensiá tambe e parti di revalidatsi. I i konta nos un tiki kon e inspirashon a bini pa skibi e buki aki, pasobra e buki aki ta hopi bunita, mi mes a haña hopi atraktivo pa lesa, mi gusta lesa, dus e buki aki sigur lo mi bai ta lesando. Pero konta nos kiko a motivá señora pa skibi e buki aki? Sí, dor ku mi mes no tabata sa nada di de kurason femenino, anto m'a studia hopi despues di mi atake di kurason, m'a haña hopi informashon di internet, di otro bukinan ku tabata skibi dor di kardioloog, pero ta difísil pa haña un lugá ku bo tin tur informashon huntu tokante de kurason femenino. Manera bo bisa, ora bo ta bai dòkter bo ta haña un foldertje, pero e no ta spesifik hende muhé. Dus tur e informashon ku mi a kolektá Un amiga di mi ku ta schrijfcoach, eigenlijk mi mester a bai un cursus di dje pa skibi buki, pero mi no por a bai dor e henter e situashon. Anto el a bisa mi, bin huntu, laga mi wak kiko bo tin, anto mi ta duna bo algu tip, anto mi a laga e wak tur e kos ku ku m'a m'a kolektá, anto el a bisa mi, pero ta un buki kaba, ta bo tin tur kos pa skibi un buki, ta gewoon bo tin ku traha hoofdstukjes ku titel, anto e buki ta kla. Anto eigenlijk esaki no tabata asina fásil, pero un par di luna despues mi tabatin e manuscript, anto e mesun amiga tabatin un un uitgever ku tabata interesá den mi buki. Nice, Dus oké. sí, na Hulanda. Anto m'a manda e manuscript, anto el a bisa sí. Dus asina ki e buki a bira realidat. Wow. Anto e buki ki ta bale la pena. Oyente, mi tin ku bisa bo, komo lesadó di buki, e buki ki ta hopi fásil pa lesa. E ta basta chikit, no chikitu, pero e no ta konsistí di hopi página. Anto ta lesa dushi. Di loke mi ta mirando te ku awor aki por tin plachi den dje akinan. Anto kaminda e ta ilustrá bo tur e maneranan, manera akinan riba página 33 nos tin un ilustrashon di e síntomanan di atake di kurason. Pa nos pasa un rato rápidamente den nan, e ta bisa síntomanan di infarto di hende muhé, no, síntomanan, sí, di infarto di kurason di hende muhé ta unu, doló ku ta pèrta òf primi riba pechu, e di dos ta doló entre skoutblad, brasa ariba, kakumbein, nèk, lomba òf stoma, E di tres ta keintura ku sodamentu. E di kuater ta rosea kòrtiku. E di sinku ta kansansio ekstremo. Di seis, biramenti kabes. Di shete, angustia, inkietut. I e último, di ocho, ta walmenti stoma òf sakamentu. Anto esakinan tur ta síntomanan ku nos komo hende muhé por eksperensiá na momentu ku nos por ta hañando un ataka. Anto hopi di ese esakinan ta kosnan ku nos ta. Pas ku nos ta eksperensiá, nos por eksperensiá i nos ta pensa, Ai, ta un kos a baha malu riba mi stoma. Ai, no, ta djis un kansansia. Ai, no, ta un djis un tiki strès. Nan mi sosegá bin bèk. Anto p'esei e ta asina importante pa nos por konosé nos kurpa, sa ora algu ta pasando ku ta fuera di normal. Anto kon nos por hasi esaki? Na dor di tuma tempu trankil pa nos mes. Si bo ta konstant riba un kore kore, konsekuentemente bo no ta bai paga tinu riba kon bo kurpa ta bezig ta reakshoná. Pasobra bo ta bezig ku esaki, tin ku kompletá esaya, tin ku hasi esaki, konstant bo ta bezig ku e siguiente kos ku bo tin ku hasi i bo no ta paga tinu riba bo kurpa. Ora bo tuma tempu, pone un ora pa dia, un mei ora den un dia, tuma tempu durante di siman pa bo pasa tempu ku bo mes, ku bo mes pensamentunan i ku bo mes kurpa, bo ta bin mira i nota kosnan ku ta fuera di normal na bo kurpa. Tantu físiko, pasobra tin kosnan Pafó di bo kurpa tambe, eh, ku bo ta bin ripará. Por ta un plekje, manera ami ta un hende ku ta kana dal den mesa ku kos. Dus tin bia mi tin un plekje, mi tin un kras, anto mi ta mira, ey, unda mi haña e kos aki? Bo no ta rekonosé e plek, bo ta bo bo ta tuma tempu bo wak e plekje, pero awor bo no sa di unda e plekje a bin. Ta ora bo bai tuma tempu, bo bai pensa bek, ah, mi a bai pasa banda di tal i tal kos, ah no, mi a bai un kamin, ah no, ta tin wabi einan, mi a kras. I men bo por bai wak bek na momento ku bo tuma e tempu, tuma e espasio pa bo por konosé bo kurpa. Tantu di paden, manera mi a splika awor, pero tambe tantu di pafó mi ke men, komo di paden tambe manera ku bo ta sinti bo mes. Awor tabatin un parti mas riba página 37 ku a hala mi atenshon pasobra akinan e ta konta un eksperensia di un persona ku tin 45 aña. Anto mi ta kere hopi di nos ta pasa den e parti aki. Laga mi bai wak. 37. E ta konta tokante di Nelly. Anto e ta bisa, Ku mi 46 aña mi tabatin un trabou drùk na un empresa pa reparashon di barku, huntu ku un djòp èkstra tambe despues di seis or di atardi. Hopi di nos tin ku hopi bia ta traha dos trabou pariu òf ta tene nos mes bezig ku diferente kos den un dia ku ta yuda nos ku èkstra entrada. Mi yu muhé di diesnuebe aña tabata kore stage i mester a bai kas ku bus, pasobra mi tabatin ku bai e djòp èkstra parti atardi. Tur esaki a duna mi hopi strès. Un anochi ku mi tabata na kaminda pa mi djòp èkstra, mi kurason a kuminsá bati hopi purá i iregular diripiente. Tabata manera kos ku mi kurason ker a bula sali fo'i mi boka. Mi no tabatin doló, pero aparentemente mi ta a kambia. Pasobra mi koleganan a puntra mi kiko tabata pasando. Nan a bisa mi pa bai dòkter, pero e siguiente dia m'a bai traha gewoon. Kuantu di nos no ta pasa den e kos akí? Nos ta konta un hende ku algu falta nos kurpa i hende ta bisa, Wak e kos si bon, bai dòkter! Nos ta bisa, Ai, koe por wara. Mañan ku Dios ke. Ah, no, otro siman. E buki aki ta ful di, um, mi por bisa historia, ta, ta kosnan real ku a pasa ta ku diferente hende. Testimonionan, e buki aki ta ful di testimonionan di personanan ku a pasa den e kos aki i mi tin sigur oyente ku ora bo les'é lo bo por mira bo mes bèk, foral komo hende muhé, so nos komo hende muhé ki sa kon nos ta, lo bo bai rekonosé bo mes den hopi di e historianan aki i lo bo bai ta mas konsiente di kon bo ta atendé ku bo kurpa i spesialmente bo kurason. Señora kon nos por haña e buki aki? Sí, e buki tabata na hulandes promé. Anto despues di m'a pasa un par di kompanianan pa duna informashon na hulandes, anto m'a haña hopi pregunta dikon e buki no ta na papiamentu. Pero e ta hopi karu pa laga un hende tradusí buki. Anto tambe druk un otro 100 of tantu exemplar. Dus m'a disidí di hasi un crowdfunding riba internet. Anto m'a haña sufisiente sèn pa laga un hende tradusí e buki. Hopi bon. E meneer ta yama Werner Suarez. El a hasi un bon trabou. Anto m'a laga druk 100 exemplar na Hulanda. Anto e 100 nan ei nan ta mi ta duna hende por nada, paso nan ta di sponsor, dus mi no ta bende nan, mi ta duna hende. Anto ma mi tin 30 di e 100 mi tin ainda. Dus hende ku ta interesá den dje, nan por manda mi un app, WhatsApp, anto nan por bin tuma un buki. Ok, great. Loke nos ke ban hasi sigur sigur ta nos ke rifa un di e bukinan aki. Pues si nos tin un oyente ku ta skuchando nos n'e momentunan aki, bo ke hasi señora Ingeborg live awor aki un pregunta òf bo por bisa nos ku bo ta skuchando, bo ta sintonisando nos, bo tin mag di yama nos na e momentunan aki pa asina abo por ta e felis ganador di e buki aki. E buki aki su nòmber ta Lèsnan di mi kurason femenino. Tur loke bo ke sa pa un bida salú i di mihó kalidat despues di un atake di kurason òf pa prevení un atake di kurason. Nos tin un oyente. Oyente, bon tardi. Bon tardi, so. Gabriel Evangeladi. Mi yama ai, mi por haña un di e bukinan ai? Mi por hèp. So mi tin 81 ai. Sigur, sigur, den kaso aki. Aha. Señora por a djis baha e radio poko? Ya pa asina nos por skucha señora mihó. Masha bon. Aha. Ma bai, ma bai bien. Dushi mi por. Ya? Aha, mi por haña un di e bukinan? Sigur, sigur. Señora a kaba di gana un di e bukinan aki. Danki, danki, danki. Hopi danki. Hopi great. Bon, masha pabien. Loke nos ta bai hasi keda huntu ku nos, pasobra nos ta bai tuma señora su datosnan off air pa asina nos por tuma kontakto, bon? Pabien. Ablief? No, no, keda na liña, keda na liña. Nos ta, nos ta atendé señora mesora. Bon? Ok. Señora, un pregunta mas. Mesun kos ku e señora aki a yama pa su eksemplar, nos tin diferente personanan ku sigur lo ke e buki aki, pasobra mi ta kere ta algu ku nos komo hende muhé tin hopi mester di dje den e tempunan aki. Hopi di nos komo hende muhé ta eksperensiá den nos bida diario ku nos ta hopi drùk. Banda di yunan nos tin responsabilidatnan di kas, nos tin responsabilidatnan na trabou, nos tin otro kosnan ku tambe nos ta hasi banda di nos trabou i hopi bia nos ke sa kiko ta e síntomanan, kiko ta e konosementu ku nos por hasi uso di dje pa asina nos por kuida nos kurpa mas tantu ku ta posibel. Pasobra, por ehèmpel, Si ami mester hinka mi mes den sapatu di nos hende muhénan oyente ku ta skuchando, si mi mester skucha na e momentunan aki ku mi ta a punto di haña un ataka, promé kos ku mi ta kòrda riba dje he e ku mi ta hasi ku mi yunan. Si mi ta un mama soltera, si mi mester ta na hospital pa revalidá tur e temporada ei, kon mi ta hasi? Esei ta promé kos ku ta bin na bo mente, bo yunan. I ta p'esei ta asina importante pa nos tin e bukinan aki pa nos por ta konsiente di ki manera nos por kuida nos kurpa pa evitá ku nos ta yega asina leu. Sí. Anto e buki e e parti patras tin ma yama e metode fin fit food focus fun. Fit food focus fun. Sí, e kuater Fnan. Ok. Anto mi ta skibi un par di tips ku ideanan kon bo ta bo por hasi bo bo bida mas salú. Kon kiko bo tin ku kome i no kome, kiko bo tin ku bebe i no bebe. Hopi bon. Movimentu, kiko bo por hasi riba bo mes sin bai gym òf sin kumpra aparat grandi. Ok. Anto e focus ta manera bo a bisa, bo tin ku focus riba bo bo kurpa, bo tin ku focus riba bo mes, bo tin bo tin ku hasi kisas meditatie, orashon, loke bo ke pa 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 bira kalm. Anto focus tambe ta kon bo ta bisa. No, Si. ta un kos ku hopi hende muhé tin hopi Sigur, difikultat ku sigur. kuné. Ami tabatin ku siña Bisa ègt no. bisa no. Na trabou ta difísil, pero bo tin Pero ta ku nesesario. Si. Pasobra sin bo salú bo no tin nada. Sin bo salú nan no por verwagt bo na trabou. Si, Dus precies, ja. Si. Anto e parti fun ta bo tin ku hasi e e kos agradabel pa bo por tene e e lifestyle otro. Juist. Si si e no ta agradabel bo no por Bo no por keda mantené. Algo ku no ta agradabel ta difísil pa bo keda tenele komo hábito. Anto hopi hende ta pensa ku ya mi tin ku move mas, mi tin ku bai kore duru, pero no ta asina. Tin hopi kos ku bo por hasi ku ku ta bon pa bo, ku no ta tuma hopi tempu. Ku por ehempel bo bo stapnan ku bo ta pone pa dia, si bo tin un un stappenteller, bo ta mas konsiente di kuantu bo ta. Kuantu stap bo ta dal pa dia. Segun mi e kantidat diario ta 10.000 toch? Gemiddeld. Nee, Sí, dat klopt. 10.000. 10.000. Ja. Ta kiko mi kaba di bisa? Pero 10.000 ta e. 10.000, sí, 10.000. E meta. Ta e streef, e sí. Sí, pero e ta hopi difícil. Ami m'a pone 8.000, anto esaki sí mi por haal, no, no tur dia, pasobra si bo tin un job ku patras di computer henter dia, e ta difícil. Ah, nos tin un oyente. Oyente, bon tardi. Ah, bon tardi, juffrouw. Mi a tende e conversacion un tiki asina, mi ta den auto, so mi keda a tende ke señora ta papia, mi a tende nomber ta Ingeborg, no? Mi tende nomber bon bon, mi keda sa e number di telefon, so mi ta interesa pa e buki. Aha, nos por a e señora su number di telefon, oyente ke e señora su number di telefon pa asina e por haña un buki. No, pa e pa mi e app, si. Si, e Ah, number, welkom. e number ta 567 67 69. Wat, wat, nan bisa mi number un be mas, so mi ta koriendo. 567. 67 69. Numer 2 67 69. Si. Pero hopi danki, pa mi no lubida, mi ta ser un be. Bon, hopi, hopi Ah, danki. wel, bon. Si, Ay, danki pa bon, yama. Si, danki. Adios, si, 5, 6, 7, 6. Si. Si, dus um, nos por repeti e number atrobe pa nos oyentenan? 5, 6, 7, 6, 7, 6, 9. Ok, 5, 6, 7, 6, 7, 6, 9. Sí. Ok, anto yo por tuma contacto cu señora Ingeborg, anto yo pa asina bo tambe por ricibi bo buki. E buki aki ta hopi great. E ta colorido, mi ta atractivo pa lesa. E ta hopi Mi great. tin 30 mas, anto despues mi tin cu busca mas na Hulanda. Pero e otronan cu no ta di sponsor mi ta bende nan. Bende, si. Anto e buki na Hulandes tambe mi ta bende pa 17,50. En 17,50. na Mensing cu Bruna tambe nan ta bende nan. Ok, nice. Ok. Dus eri ya bo sa oyente ku abo tambe por hasi uso di oportunidat aki pa asina bo por haña bo buki Lesnan di Mi Kurason Femenino pa asina bo tambe komo hende muhé sa kon pa kuida bo kurason. Señora Ingeborg, nos a yega na final di nos Kaba. edishon di awe, sí, el a bai lié, nos tabatin hopi informashon i kere mi, mi ta hopi gradesido, mi tin sigur nos oyentenan tambe, ku señora tabata den studio huntu ku nos. Pasobra nos a haña basta informashon awe ku hopi di nos hende muhénan no sa di dje. Anto ta importante, semper mi ta bisa esaki, ta importante pa nos komo hende muhénan na momento ku nos tin eksperensianan ku otronan por siña for di dje, pa no tene pa nos mes so, pero tambe kompartié ku otronan, empoderá otro. Nos tin un yamada. Yamada, bon tardi. Bon tardi, felis Bon tardi. Mi ta kere sa e lugá kaminda na mi ta pa bo prevení. Mi no ta El a skuchando. menshoná pero mi no a rekòrda na unda. So, mester ripití? E number di telefòn òf? No, no, e. Ah, señora por a djis ripití e pregunta? El a e señora a bisa kaminda sa bai pa pa e asuntu di kurason despues ku baña atake di kurason òf pa bo prevení tambe. Ta tin un lugá ku e ta bai òf tambe ta robes? Ah, un kaminda, e kaminda di revalidat, si. Si, e ta yama Rafana. E ta riba Santa Rosa weg. Ah, no, no ta un lugar ku bo kana yega anto pa informashon. No, No, eigenlijk e ta un un kaba of kanser of diabetes, bo ta bai pa bo ya, bo revalidatie. Bo por bai nan tuma informashon mes tambe òf bo mester ègt tuma verwijzing anto e ora i bai? Sí. Ok. Dus e ri señora mester tuma verwijzing via di dòkter i kas pa por bai i nan. Ah, ok. Sí. Ok. Danki. Bon, na òrdu. Danki pa yama. Di nada, ayo. Sí, esakinan ta informashon na bèrdat ku ta hopi importante pasobra, por ehèmpel, ami no konosé e lugar afan, no ta promé bia ku mi ta tene di dje. Anto ta hopi importante pa maske ku nos tin ku haña verwijzing di dokter pa bai nan paso kon ku bai bin ta un spesialismo dus ta p'esei mes nos tin ku pidi verwijzing pero ta bon pa bo sa di e lugarnan aki pa asina bo sa tambe unda bo tin ku bai bo sa e kamindanan ku bo tin ku kana na momento ku bo ke sa mas informashon òf na momento por ta ku bo tin mester e guia profeshonal aki. SVB tambe ta ta paga p'e. Nan ta kubri e? Si. Ok, hopi bon, hopi bon. Bon, oyente, danki pa tabata tei huntu ku nos awe tardi, señora Ingeborg, masha, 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 masha danki pa tabata tei huntu ku nos. Di nada. I lo mi bai lesa e buki aki, oyente, abo tambe hasi bo best pa bo wak bo mes buki pa bo tambe por tuma tempu les'é, pa bo por tin tur e konosementu ku bo tin mester pa asina bo por kuida bo kurason. Otro siman ku Dios ke keda pendiente, nos lo bai kuminsá ku nos seri di edishonnan ku tin di haber ku plantamentu. Oyente, bo no tin mag di pèrdè esaki. Ami ta un hende ku no ta masha bon den plantamentu, mi tin ku atmití, pues ami tambe lo bai ta siñando hopi for di dje. Bo mesa awor aki tur kos ta subiendo ku un sèn, dies sèn, sinku sèn aki aya. Si ami ku bo por siña planta no bon ta kere ta bon pa nos esaki ta ideal pasobra nos por skapa un par di e sinku i dies sènnan ku nos tin ku paga den supermarket. Kompañá mi otro siman ku Dios ke nos ta ban haña sa kiko ta e promé kosnan ku nos tin ku hasi pa asina ami ku bo por kuminsá planta den e kurá di kas ku nos tin. Ok? Bo no tin mag di perde esaki. Tune in otro siman ku Dios ke nos stay atrobe mitad di sinku di atardi akinan mes na Radio Delta òf bo por sintonisa nos live tambe riba Facebook. Keda pendiente tambe, monitor nos Facebook i Instagram e dianan aki kuminsando for di awenochi pasobra lo bo bai mira mas di e tepnan ku nos a duna Durante di e edishon di awe lo bo bai mira tambe e buki ku mi ta papiando ku bo di dje ku señora Ingeborg a skibi pa asina bo tambe por wak esun di bo. Keda pendiente, keda sigui nos riba social media i nos ta topa otro siman ku Dios ke. Promé ku nos bai, mi ke pa bo ripití huntu ku mi nos afirmashon di tur siman Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Ripití huntu ku mi, Ku Dios su yudansa lo mi yega na ekselensia. Danki pa akompañá nos. Nos ta topa otro siman ku Dios ke. Mi ta deseá bo un siman fruktífero. I nos ta topa. Chao!